Khristu sungah ka it ute naute, tuni eite in ah i zak lungdamna Lai Siangtho en le hang, leitungah i nuntaknate sungah a piangnate vive ahi hi. Eite khat ciat khat ciat in ah i lungsim le i kam tawh, i gamtatna tawh i kithuah hiam, i kithuah kei hiam cih tuni Lai Siangtho in ah i kisittel ding hong deih hi. Hih lungdamna Lai Siangtho sungah bang mu hi hiam cih leh, mi khat in ah tapa nih nei in ah, a tapa upa kiangah tuni lo ah va kuan inla na va sem in ci-in sawl hi. Amah in ah pai kei ning ci-in nial hi mah ta leh, a lungsim kikhel in ah a lo ah va kuan in a pa thu hong mang hi. A nihna pa kiangah a pa in a sawl ciangin ah pai mah ning ci-in ah, ahi zong a lungsim kikhel in ah kuan lo hi. Tuate lakah kua in a pa deihna zui hiam ci i et ciangin ah, mi tampite in ah a upa in a pa deihna zui hi ci hi. Tua ahih manin Topa Jesuh in ah hih lungdamna Lai Siangtho a genna ah Farisee-te siahdong mite lakah gen ahih manin, tua hun laitaka Farisee-te siahdong mite i a etneu kuate hiam cih leh hih numei paktatte ahi zongin ah, tua bang mite pen hih siahdongte le numei paktatte kiangah, Farisee mite tawh a omkhopna, tuate pen a ki-enneute ve. Farisee mite i cih pen amau ulian ah, amau le amau mite mai-ah a hoih ah a kingaihsunte. Ahi zong Topa Jesuh in note sangin ah hih siahdongte le numei paktatte in ah vantung gam ngah masa ding hi. Bang hang hiam cih leh hih Farisee mite in ah Topa Jesuh thugennate za, kamsangte thugennate hoihtak za napi in ah a zui nuam lo, a um lote. Ahi zongin hih siahdongte le numei paktatte in ah amaute in ah a zak ciangin ah kikhel pah gamtatna tawh na zui. Tua ahih manin amaute tung masa ding hi ci hi. Tuni in ah eite in ah bang ngaihsun ding, i theihna le i zuihna, i upna le i gamtatna, tuate pen hong thupi mahmah ding hi. Tuni tun laitakin ah mi tampi takin ah hauh nading lampi a thei tam mahmah in ah, ahi zongin ah a semte bekin ah hau hi. Ahi zong tua hauh nading lam tampi a theih hangin zong, a sep hangin zong, a sep dan a man lote zong na hau zo tuan lo hi. Tua manin Topa Jesuh in bang ci hiam? Kam bek tawh kei hong phatte kei kiang tung lo ding. Gamtatna tawh vantung gam ka Pa deihna banga gamta mite ci hi. Tuni in ah Pasian deihna banga gamtatna a thupitna hong theisak hi. Eite khat ciat khat ciat in ah na hoih a sem nuam vive. Ahi zongin ah i lungsim a kikhel ciangin ah hih a tapa a neu zaw bangmah in ah, Pa aw, hih mah ning ci-in a lungsim kikhel ciangin ah hih kha lo, tuate in ah nopsakna ngah lo ding. Ahi zongin a tapa upa bangin ah ngaihsun cinten in ah cihtakna tawh hih zo kei ning ci, lau ahih manin ah pai kei ning ci, hi mah ta leh a lungsim kikhel, ka pa deihna bang zui ning ci-in a sep tak ciangin ah amah in a pa deihna bang a zui zaw hi. Tuni in ah sang naupang tampi tak zong lai ong nuam in ah, ahi zongin ah on nading lam tampi a thei vive hi mah ta leh, hoihtaka a hanciam a citakte bek mah lai hong ong to ta hi. Tua ahih manin ah tuni i nuntaknate sungah kam bek tawh hi lo in ah, cihtakna tawh, gamtatna tawh i sepna pen a manphatna thu Topa Jesuh in hong hilhcianna hong nei hi. Vantung gamah zong gamtatna tawh a zui tantante, kam bek tawh um ing a cite hi lo ding hi hang. Tuni eite khat ciat khat ciat in ah tuisawpna a ngah khin mite in ah tuisawpna i ngah laitakin ah kiciam hi hang. Ei i neu lai-a a kiciamte ci ni, i theih ma in ah nu le pa i tungtawn pan ah upna a ngahte in ah tuisawp ciangin ah eite tangin ah nu le pate kiciam in ah dawi tawh kisainate in ah na paikhia hiam, paikhia mah ing. Satan nasepna khempeuh na paikhia hiam, paikhia mah ing. Vanlei le piangsa vekpi tawh kicingpa Pasian na um hiam, um mah ing ci-in ah upna kiciamna, zuih ding thu, paih ding thu le zuih ding thu tampi a diakdiakin ah upna sungah nam 12, nungzuipite pan a hong pai upna bulpi 12 tawh i kiciam hi. Tua i kiciamna tungtawn in ah zong i khantoh ciangin ah tuisawpna ngah khit ciang a banban in ah sacramentute sang toto in ah upna kiciam zel hi hang. Ahi zongin ah i nuntaknate ah khat veivei ciangin ah i kiciamnate ciampel in ah lam i pial thei kha zel hi. Tuate panin tuni kingaihsun kik in ah lam man ah zui-in Pasian deihna i zuih kik leh tua i zuihna bek tawh eite in ah thupha a ngah ding hi hang cih hong phawksak hi. Tua ahih manin lungsim bek tawh hi nawn lo, kam bek tawh hi nawn lo, gamtatna tawh i zuih ding kul a. Tuni tapa a uzaw pa in ah, amah in a pa deihna a zuih loh lam a kiphawk ciangin ah, kikhel in ah, a lungsim kikhel in a pa deihna bang a gamtat mah bangin, eite in zong tuni in ah i mawhna, i khialhnate, i gamtatnate, i lungsim sungah om bang i zuih zawh lohnate, tuate pan kiphawk kikin kipuahpha in ah, gamtatna tawh Pasian deihna bang i zuih zawh nang hanciam ni. Tua bangah i zawh nang i biak Topa Pasian in i mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.